Hello mga kabiday. For today's video nga rod, integ luto ti ginataan nga tilapia. Dati nga rod laang ti kabil ko. Bawang laya lason na ken basit nga sili nga berde. Nangyari datay waywaan tayo may dati ko nga lason na naiwag tatay dati lason na ken ay layaken kuan bawang ay kabil ko ti baba na dati ko lason na kas kada layana kasi nalakalaan nga maluto gamin ti tilapia so ibaba nga ikabilon tapno ko maluto sakbay nga maluto ti tilapia na salansan kung matditan ata ano ko umanay dati pariyo nga basit nga pangilutuan para ba ko mga basit dati nabibati nga layakas kadalasonana naroon na ako natin dalikanan nahiwagang dalikan kaya basit ti ko paminta awan gamin natin half durog nga paminta ito napimpintas ko ba nga usalan so datalatan natay pino so ti adda titipon dan to langit ta kabil ko nga rodan isaang kun no makaluto kami matan basta ini ka mo basti ko anan magic sarap nan magpaimas lugan tayo yung tano nadardaras nga kuha agburek ay nalipata magaya man nga kuha kabil dato laso na nga atoy bulong ti laso na sabay ko ngutun dato yan sili na namin gaya mga kabiday ikikagayam no agkwa akti kita lamlamas kikakti sukana tanapapaot labasit oray yestorit takon kabil ko matanda to ko gitana nagdagamin sukana oray manong aldaw itare nga nagdadaal mga kabiday naawan ngamin oray iref mo ay sos da hango na latta data tayo outcome nan naimas naimas Liam nya ibagam no naimas naimas ka na ay nagtamataliman kini na namara na nanay naimas na lang naimas wala tawari lang mga namin nga pingping mo